Һаумыһығыҙ? Һаумы, Асель. Табип булдыңмы әллә? Юҡ, ә ниңә? Беҙҙән һаулыҡты һорашырға. Арыҫлан, әҙәпле кешеләр һаулыҡ һораша ул. Мин шаярттым ғына. Беҙ һинең шаяртҡаныңды аңланыҡ инде. Әйҙәгеҙ башҡа малайҙар һәм ҡыҙҙар менән һаулыҡ һорашайыҡ. Сәләм. Сәләм. Һеҙҙе Зөлфиә апай, Асель һәм Арыҫлан сәләмләй. Һеҙҙең менән осрашыуға беҙ бик шатбыҙ. Асель, бик дөрөҫ әйтәһең. Яғымлы һүҙ йән аҙығы. Башҡорт халҡы яғымлы һүҙҙәргә ныҡ иғтибар иткән. Телгә йоғоп ҡына торған тылсымлы һүҙҙәребеҙ күп беҙҙең. Әйҙәгеҙ тылсымлы һүҙҙәр тигән уйын уйнайыҡ. Әйҙә. Ә нисек уны уйнайҙар? Хәҙер аңлатам. Башта стартҡа баҫаһығыҙ. Бер тылсымлы һүҙ әйтәһегеҙ ҙә бер аҙым алға баҫаһығыҙ. Аңлашылдымы? Әйе! Мин башлайым. Рәхмәт. Әйҙүк түргә үҙ. Кеше килһә, өләсәйем шулай ти. Йылы тәнең дә тулһын. Эйе, Арыҫлан, яңы әйбер кейһәң, шулай тип әйтәләр. Уға яуап итеп, һиңә лә яҙһын тиҙәр. Аҡ юлдар теләйем. Арыҫлан? Уңыштар теләйем. Ә мине әсәйем күгәрсенем тип ярата. Ә мине ҡояшым, аҡыллым тип ярата. Бәхетем. Дуҫлыҡ еңде. Ура! Хай, афариндар! Бына күпме тылсымлы һүҙҙәр беләһегеҙ икән. О, хат килде. Һаумыһығыҙ? Сәләм. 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 Һеҙҙең менән беҙҙең дә уйнағы килә. Рәхим итегеҙ. Хәйерле иртә. Хәйерле көн. Тәүфиҡле бул. Эшең уң булһын, аяғың еңел булһын. Төклө аяғың менән. Оҙон ғүмерле бул. Зинһар өсөн. Ғәфү ит. Рөхсәт итегеҙ. Тыныс йоҡо, матур төштәр күрегеҙ. Урал, Һомай, тылсымлы һүҙҙәр хаҡында мәҡәлдәр беләһегеҙме? Әлбиттә беләбеҙ. Бына тыңлағыҙ. Яҡшы һүҙ һөйөндөрә, яман һүҙ көйөндөрә. Яҡшы һүҙ балдан татлы. Йылы һүҙ йәнде иретер. Йылы һүҙ йән аҙығы. Яҡшы әҙәм илдең ырыҫы. Яҡшы һүҙ йәндең тынысы. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Урал, Һомай. Зөлфиә апай, зинһар өсөн йәнһүрәт күрһәт. Шулай итеп матур итеп һорағас, әлбиттә күрһәтәм. Яндыра йөҙгә нур, тик тормаҫ шуға аҡ нур. Ҡупшы иркә нур, бәлән тоҡса нур. Сикһеҙлектең сигендә, башҡорт иле күгендә. Серле тирмә нур булсан, нурлы донъя нур булсан. Шүлгән таш. Матур төшөрә. Тик ҡараңғы ҡуй инде. Фонарь кәрәк. Уны ҡайҙан алаһың? Тәү тормош дәүерендә мәмерйәлә. Хәҙерге заманға күсереп. Ҡуй, ярамай ваҡыт бутарға. Ниәт изге булһа, ярай. Булдырҙыҡ. Рәхәтләнеп төшөр хәҙер яҡтыла. Их һеҙҙе. Тай, ҡуй, ни ҡыйраттығыҙ тағы? Ниңә көләһегеҙ унан? Нисек барып эләккән малай унда? Хәҙер Янурҙы саҡырам, кәрәгегеҙҙе бирҙертәм. Ҡуй әле, Ихнур. Көлөргә лә ярамай. Тайҙы ҡуй, кәрәкте бирәләр тағы. Таймайыраҡ тор әле. Уйнур. Ҡалдырып киткәнһең дә, тағы был икәү ҡылған ҡылыҡты. Тыңлашмай, ватҡанһығыҙ. О, Янурға бар өмөт. Ҡайҙа һуң ул Янур? Мин бында, кемде ҡотҡарырға? Остом! Берәй аңлатып бирәме миңә, юҡмы? Нимә булды был? Таш дәүер рәссамын әлеге заманға күсергән тай менән. Таш дәүерҙә ниндәй рәссам булһын? Кит бушты. Эшләп китте өтө. Шүлгәнташ Башҡортостандың Бөрйән районында урынлашҡан бик боронғо мәмерйә. Оҙонлоғо 3 километрҙан ашыу. Мәмерйәгә ингән урындың киңлеге 40 метр, бейеклеге 20 метр. Шуға уны портал тип йөрөтәләр. Мәмерйә 3 ҡатлы. Исемдәре матур. Сталагмит, көмбәҙ, тамғалар, мәхшәр, йәйғор, гәүһәр. Шүлгәнташта тәү тормош кешеләре ҡыҙыл охра һәм күмер менән төшөргән рәсемдәр һаҡланған. Боҙ дәүерендә Көньяҡ Уралда йәшәгән хайуандар мамонт, мөгөҙ морон, тарпандар 17-19 мең йыл элек төшөрөлгән. Был рәсемдәрҙе 1959 йылда Рюмин тигән ғалим асҡан. Хәҙер Шүлгәнташ рәсемдәрен бөтә донъя ғалимдәре өйрәнә. 2017 йылда Эудаль Геомет етәкләгән экспедиция дөйә рәсемен тапҡан. Был донъялағы иң боронғо дөйә рәсеме. Ул 40 мең йыл элек төшөрөлгән булыуы мөмкин. Шүлгәнташҡа оҡшаш мәмерйәләр Испанияла, Францияла бар. Шаве, Ласко, Альтамира мәмерйәләрендә лә боронғо рәсемдәр һаҡланған. Шүлгәнташ исеме башҡорттарҙың Урал батыр эпосынан килә. Төп геройҙар Урал менән Шүлгән бер туғандар. Урал изгелек өсөн көрәшһә, Шүлгән яуыз дейеүҙәр, аждаһалар яҡлы булған. Легендалар буйынса, Шүлгәнташ башта ҡанатлы толпар Аҡбуҙаттың һарайы булған. Аҙаҡ уны дейеү яландары менән Шүлгән биләп алған. Мәмерйәгә ингән ерҙә тәрәнлеге 90 метр самаһы булған күл бар, һыуы ныҡ һыуыҡ һәм минераллы, эсергә яраҡһыҙ. Башҡорт риүәйәттәрендә күл һыуын үле һыу тиҙәр. Туристар мәмерйә стеналарын бысратып, меңәр йылдар үҫкән таш боҙбармаҡ, сталактит, сталагмиттарҙы һындырып алған. Хәҙер ғалимдар стеналарҙы таҙарта. Мәмерйә микроклиматын боҙмаҫ, боронғо рәсемдәргә зыян итмәҫ өсөн туристарҙы төпкә үткәрмәйҙәр. Бында ҡышын да, йәйен дә 6-8 градус йылы. Мәмерйәне һаҡлар һәм өйрәнер өсөн Шүлгәнташ янында ҙур музей төҙөлә. Йылҡы сыҡҡан күле янында Аҡбуҙатҡа һәйкәл ҡуйылған. Тағы күрһәтмәй. Анауында бар, төймә, ватығыҙ былайҙы. Ҡуй әле, Уйнур, анауында ғына төртһәң. Тай ағай, беҙ ҡайҙа ул? Ҡайҙан беләйем, ҡаптыҡ ҡотора торғас. Йә етер, шыңшыма. Тай ағай. Нәмә таяғай, таяғай, ҡайҙан беләйем, ер тишегендә таныштар юҡ. Ура, белдем, беҙ бит ер тишегендә, мәмерйәлә. Ҡыуанысың эсеңә һыймаймы? Кем тыпылдай ул, таяғай? Ҡара, беҙгә табан ут осоп килә. Таяғай, тейеү микән әллә? Тай, ҡуй, һеҙ нишләп бында? Янур ағай! Суҡты, ҡотҡарҙым. Ана тағы тыпылдай. Беҙҙе баҫтыра. Тамсы тама. Тамсылар йөҙәр, меңәр йылдар буйы тамып, мәмерйәлә таш боҙбармаҡтар барлыҡҡа килтерә. Сталактит, сталагмит тип атала. Их ти, ҡалай матурҙар. Ҡыҙҙарға бүләккә алып ҡайтҡанда. Ҡуй әле. Ярамай. Атыу фото төшәйек маҡтанырға. Йә. Беҙҙең ваҡыт сикле. Остоҡ кире үҙ дәүеребеҙгә. Нурбостанға. Уйнур, ҡуй әле шул этереңде. Ҡайттылар, барыһы ла иҫән-һау. И бахырҡай. Ла-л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 а. Ә беҙ фото төштөк шүлгән ташта. Вәт. Маҡтана бит әле. Оялмай ҙа. Рәссам малайҙы саҡ һәләк итмәнеләр. Әрләшмә, Ихнур. Суҡ яңынан үҙ өйөндә. Мәмерйәһендә. Кинәнеп һүрәт төшөрә. Ваҡыт ағышына ҡыҫылырға ярамай. Һәр кем үҙ дәүерендә генә бәхетле була ала. Тормошобоҙ йәмле, үҙебеҙ һау-сәләмәт булайыҡ. Бер-беребеҙгә йылы һүҙҙәр йәлләмәйек, дуҫтар. Яҡшы һүҙ ҡанат ҡуя. Ә хәҙер хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар. Шатлығым, батырым.